Oke, selamat datang kembali di video saya ini. Hari ini spesial karena berbarengan dengan, bukan berbarengan sih, dalam rangka menyambut trailer film Spider-Man yang terbaru ya, No Way Home, garapan Marvel dan Sony Pictures. Jadi hari ini gue memutuskan untuk mereview album soundtrack film Spider-Man yang pertama, yaitu Spider-Man Music from Inspired ya. Jadi ini dalam bentuk kaset ya, dan ini juga udah langka banget. Oke, langsung aja kita akan mereview album soundtracknya film Spider-Man yang pertama. Oke, ini dalam bentuk kaset ya. Yang pertama kita lihat covernya, sudah jelas Spider-Man yang pertama ikonik dengan pose yang seperti ini. Terus ini ada beberapa musisi yang mengisi, salah satunya dari Indonesia yaitu Riff. Ya, ini featuring Samurai, terus Aerosmith, Kurt Kroger, dan yang terakhir ini ada Riff ya dengan lagunya Dunia. Oke, langsung aja kita akan balik di belakang. Side A-nya ada beberapa lagu ya. Ini ada side 1-nya Kurt Kroger featuring Justin Scott, Sum 41, Black Lab, Blue, Alien Art Farm, The Vault, Corey Taylor, Granwell, The Stroke, The Hives. Terus satunya ada Theory of a Dead Man, Pete Yorn, Mitch Gray, Injected, Jerry Cantrell, Daniel Elfman, terus Aerosmith, Lehon Wang, dan terakhir ada band Indonesia yaitu Riff. Ya, judul lagunya adalah Dunia. Oke, langsung aja kita akan lihat kasetnya seperti apa. Kasetnya seperti ini ya, tahun 2000, Sony Music Entertainment, Spider-Man, Columbia, made in Indonesia, diproduksi di Indonesia ya. Terus satunya, oke, ada tulisan ya, judul lagu dan juga Spider-Man-nya. Next kita akan lihat di bukletnya ya. Ini cover depan belakang ya, seperti ini. Spider-Man. Terus ini banyak banget. Eksklusif album produce. Ya, ini produsernya. Terus kita akan lihat isinya seperti apa. Oke, yang pertama kita akan lihat lagu-lagunya ya. Ini banyak banget lagu-lagunya. Somebody Else, Backbite, Blind ya, terus kemudian ada Brother, terus Shoulder, When I Stare, It, Had to Say I Told You So, terus Invisible Man, Undercover, Management, Fantasi. Terus ada ini She Was My Girl. Terus ada main titlesnya Farewell. Terus Time from Spider-Man diisi oleh Aerosmith, Like a Gunshot. Terus yang terakhir ini ada Dunia ya, ini komposer dan arranger Riff, prosedurnya Jan Juselna, eksekutif produser Sony Music Indonesia, taken from album Dan Dunia Pun Tersenyum ya. Jadi
Ini soundtracknya. Kita dapat berbangga ya karena band Riff juga ikut mengisi di soundtrack album ini. Terus ini ada nama-nama yang terlibat di album ini ya. Master di Stephen Marcus, banyak banget, copyright segala macam. Terus kita balik, kita dapat foto-foto dari film Spider-Man-nya. Ini kayak bentuknya kayak real picture tapi di format kayak komik ya. Ada Green Goblin, terus Spider-Man-nya juga, Peter Parker, terus ada Mary Jane. Don't eat him again, and I promise Mary Jane I'd be home early to take her you out dinner ya. Terus di sampingnya juga ada ya, set one time from Spider-Man Hero. Ini banyak banget ya. Jadi itu versi kaset dari soundtracknya film Spider-Man yang pertama tahun 2000 ya. Diperankan oleh Tobey Maguire. Ini legend banget ya, Spider-Man-nya Tobey. Oke, selesai kita review album musik khusus untuk soundtrack ya. Jadi review soundtrack mancanegara pertama di channel gua. Oke, terima kasih ya udah nonton, terima kasih yang udah setia menunggu video ya. Maaf lama nggak buat konten karena ada sesuatu hal ya. Terima kasih yang udah nonton, sampai jumpa di video selanjutnya. Salam musik Indonesia.